12 तारिखनि सालो chini astobal khang nokla eba khaba moidano tipra mothaningi kaisa belai kotorma borok kothum lainani homa haike saklaijak tabuk phaisok phaijak astobal noklaono jotono preparation cholilai tongo tabuk aro nogui mangkhana na diango amoke stage tanglai tongo tayango chini em rok mdc rok borok samung haklai yawi no samung tanglai tongo Among us days. Parowo phai saiman kha kwbangma leader rokni bisingtwi khlaiui wngya manino 1 lakh ni slai kwbang borok oro kuthumnai hinai tabuk bo flag ni bagai tiar khalai tongo YTF ni adong rok